Luonx zoux jai-zeiz nyei gitv hnoi oc. Zih hlaax sien hnoi 80 dauh. Hiaangx fai bung nor, naaiv mbuo zuqc mingh ทิศตะวันตก fai gitv nor. Nyeic hlaax naaiv, naaiv sien hnoi hmz hnoi nongc duqv nyei 80 dauh jai hiaangx dong bung, mbuo zuqc mingh ทิศตะวันออก dong bung oc. Faah hlaax naaiv, naaiv mauz hnoi yaac zeiz, youz hnoi yaac duqv naaiv. Mv baac daaih 80 norm jai daaih hiaangx fai bung mingh ทางทิศตะวันตก naaiv domh gitv. Feix hlaax naaiv, feix hlaax naaiv, naaiv mueic hnoi oc, 80 norm jai daaih aengx hiaangx fai bung gitv, mbuo mingh ทิศตะวันตก feix hlaax mv baac. Hmz hlaax naaiv mbuo nongc naaiv youz hnoi caux mauz hnoi naaiv mv baac baeqc 80 norm jai hiaangx fai bung gitv. Luoqc hlaax sien hnoi 80 norm, luoqc hlaax sien hnoi 80 norm jai oc, hiaangx fai bung gitv naaiv. Cietv hlaax naaiv mbuo nongc sien hnoi 10 dauh 10 norm jai hnangv. Betv hlaax sien hnoi 60 norm jai. Juov hlaax sien hnoi 50 norm jai. 10 hlaax mueic hnoi 60 norm jai. 11 hlaax mueic hnoi 80 norm jai. 12 hlaax sien hnoi 100 norm jai. Hnangv naaic naaiv mbuo hnangv naaiv muangx, hnangv naaiv gorngv daaih naaiv mbuo daaih gorngv, yiem naaiv mbuo 12 hlaax oc, yiem 12 hlaax gorngv mbuo nongc sien hnoi zoux jai nor, mbuo duqv jai camv jiex, jai hiaangx jiex, duqv 100 norm naaiv jai hiaangx jiex. Liuz jiex daaih mbuo yiem 11 hlaax naaiv zoux yaac duqv 80 norm jai, mv deix naaiv ninh yaac hiaangx nyei, mv deix naaiv 80 norm jai naaiv ninh baac jai hiaangx nyei. Aengx daaih naaiv 60 norm mv deix baac zengv hiaangx nyei. Liuz naaiv mbuo mv dungx yiem naaiv cietv hlaax. Cietv hlaax gorngv mbuo zoux jai zeiz naaiv ninh duqv 60 norm naaiv jai haih hiaangx lorqc. Cietv hlaax. Naaiv juov hlaax naaiv mbuo zoux duqv 50 norm, 50 norm naaiv mv baac mv weih duqv ndongc haaix hiaangx ninh mbu'ndongx mbu'ndongx oc. Maaih deix baav nongc hnangv naaiv. Hnangv gorngv naaiv mbuo yiem naaiv duqv 12 hlaax fai 11 hlaax fai zih hlaax, nyeic hlaax, faah hlaax, feix hlaax, hmz hlaax, luoqc hlaax mv deix naaiv mbuo duqv jai camv hnangv nor oc.